Hello, ang Smriti Jamatia. 1 November, karbook bazaro jongburi phai tongo. Samung musamung pandano tuwoi. Inke joto bai malai lainai. Hambai. Hello. Klumjao korbo hani joto lukorauno ang sadnariang. Biskani 1 November jeng phai tongo rjamung tuye nauni korbo hawo. Abon bayi nau joto no kabau jao nau joto phai mai okheni mambai. Inke chini rjamung pandabo nau joto palke joy pal tuane mambai. Joto no khakja. Khulumkha ang Adhiraj Deborma kaisa koktuma norokni amchayo ang phaitongo ani band burifang band no tubui salongkha 1 November 2024 Diwali ni sanjawo norok bai jora kisisa tongthongnani resapnani musana bagai joto palkhe sini pandawo phai manjak phaidi ang belai hambai mai nai karbook bazar committee eba karbook hatini bebak adong chongno chongno naithothok tai pongthothok sebrma bagai जों phaitongo sini logi tebor sapnai musanai tamnai tongnai जोंbai godaldi 1 November 2024 sanjani jorabo belai hambai